Carano, carano. Oleh-oleh niniak mamak. Tapi tidak ada salam. Kan kita nak dulu, gitu kan. Ma nyo untuak apo deh? Hah? Untuak lah raso deh. Lah raso. Ya. Lah raso lah salasai tu. Ndak nyo, Ma, ya? Ah, tunggu lu, tunggu lu. Apa nak?